Sponzor programa televizije Mrkonjić Grad, kafe bar Papilon. Da budete dobre volje, da vam raspoloženje bude bolje. U petak večer se spremite i u Papilon krenite. Baš tako, čeka vas Luda noć uz Ludo srce band. Ajmo Ludo srce za vas. I dobro večer, dobrodošli. Ako čuješ svoje riječi, javi mi se ti. Nemoj da me zaboraviš, mi je za ljubavi. Hoću kuću da mi kupiš, da me maziš, da me ljubiš. Sa mnom ništa neće da te boli, i tvoje će majka da me voli. Simbol dobrog noćnog provoda definitivno je kafe bar Papilon. Petak veče, Ludo srce band u kafe baru Papilon. Čekamo vas, kafe bar Papilon.